Nyob zoo nej tsoom phooj ywg na, hnub no tij laug Kab Yeej rov qab tuaj ntsib nej tham peb los. Kuv yuav tham ib qho xov xwm pub qhia rau nej ib tsoom tub txawj tub ntse los yog cov nyob rau teb chaws vam meej li teb chaws Amelikas thiab txhua leej txhua tus. Kuv ua ntej kuv yuav tham no, hnub no yog hnub vas thib 13, txwm nkaus rau lub hli, lub 11 hli ntuj nqig 13 hnub no thiab. Mas kuv muab tham ib qho kev txawj ntse qhuab qhia xov xwm no nej leej twg hnov no caum mloog, nej thiaj li muaj cov tub txawj tub ntse nej thiaj yuav paub tsim kho peb Hmoob lub neej. Vim tau kuv hais li no rau nej na, peb Hmoob los nyob rau tiam no peb Hmoob ces tag li no lawm, peb tsis muaj tub txawj tub ntse, peb tsis muaj ib tug thawj coj zoo, peb lub neej ces tag li no lawm. Leej twg txawm nyob rau lub teb chaws twg los mloog luag nom luag tswv hais, peb txhob mus nrhiav kev muaj nyuaj siab nyuaj ntsws nrhiav xauv tes tsam peb nyob tom nkuaj ces peb tau kev tws. Mas kuv muab qhia rau nej ib tsoom tub txawj tub ntse sawv daws hais tias peb ua neej nyob rau ntiaj teb no, vim tas tij laug Kab Yeej hais no rau nej na, kuv muab qhia pub rau nej sawv daws hais tias kev txawj ntse hnub no tij laug Kab Yeej yuav muab qhia rau nej. Tij laug Kab Yeej ces laus lawm, yog kuv txhob laus ces kuv yuav pab rau nej ua kom thaub thib ua tau, tab sis kuv laus lawm ces lub hlwb tsis zoo lawm ces ua tsis tau lawm, tab sis kuv muab qhia rau nej. Vim peb Hmoob tas hais tias peb tsis muaj tus zoo thawj coj, peb lub neej tag li no. Peb txhob tias peb ntse peb Hmoob thiaj txawj ruam tshaj plaws na, kuv hais rau nej. Peb Hmoob tsis hwm peb Hmoob, koj tsis hwm kuv, kuv tsis hwm koj. Li no cov ruam yuav los ua cov thawj coj mas coj tsis tau lub ntiaj teb no, coj tsis tau Hmoob. Vim peb muab peb lub xeem coj los kem khiab, peb muab dab qhuas coj los kem khiab, ces no, koj muaj koj dab qhuas, kuv muaj kuv dab qhuas, koj muaj koj xeem, kuv muaj kuv xeem. Thaum ub peb tib tug Hmoob xwb, tab sis nim no sawv daws muab coj los ua xeem ub xeem no ces qhov no peb muab coj los kem khiab peb Hmoob ces peb thiaj tsis muaj zoo thawj coj lawm. Ces peb Hmoob ces kav los tau 200, los nyob tau 200 xyoo rau tam sim no peb tag li no lawm tsis muaj kev txawj ntse li na. Kuv qhia nej, xav kom peb Hmoob rov qab muaj kev txawj ntse, cov zoo thawj coj, nej los muab peb kho peb cov dab cov qhua no thiab nej los muab peb kho lub cuab lub xeem no rau kom peb yog Hmoob yog tib haiv Hmoob xwb. Peb txhob muaj ntau ntau xeem Hmoob, muaj ntau ntau li no pab ntau pawg. Koj pab Hmoob Lis no koj muaj ib tug txawj ntse los kuv cov Hmoob Lauj yeej tsis txhawj. Kuv cov Hmoob Lauj muaj ib tug txawj ntse los koj cov Hmoob Lis yeej tsis txhawj, ces peb yuav caum tsis cuag luag. Luag ntiaj teb no tau luag ua rog puv ntuj, luag muaj teb muaj chaw, luag tsis kem, tsis muaj pab muaj pawg, luag tsis cam neej xu xa xu phauj li peb lawm na. Mas kuv thiaj muab qhia rau nej tias peb kev txawj ntse ces tag li no lawm. Qhov no xwb peb Hmoob twb kho tsis tau, peb Hmoob ruam li ruam no twb tsis muaj tus zoo nom zoo tswv na. Yus pab yus pawg, yus cov neeg los yus twb tseem cam neej qees, yus twb kho tsis laib, es yuav hais muaj teb muaj chaw. Lub tsiab peb caug xwb na, Hmoob lub tsiab peb caug dab qhuas hij khoo pha phe ni niam txiv coj no yim coj ua los. Niaj hnub no cov ua nom ua tswv ua laj ua kam twb kho tsis tau na. Tseem cia Nplog kho nyob rau Nplog teb, nyob Nyab Laj teb tseem cia Nyab Laj kho, nyob rau Suav teb tseem cia Suav kho, nyob rau Amelikas teb tseem cia Amelikas kho. Yus dab qhuas xwb yus twb kho tsis tau na, es yus tseem cia luag lwm haiv neeg kho na, ruam npaum li no na, peb ces yuav nrhiav zoo tus thawj coj li cas? Peb tsis muaj zoo tus thawj coj, nej cov yuav ua thawj coj nej twb tsis muaj lub tswv yim khoob khuab tias ua li peb yuav kho peb lub neej li cas, nej twb khoob khuab tsis tau qhov no li ne. Mas kuv thiaj muab tham rau nej na, nej leej twg xav hnov kev txawj ntse yeej meem caum. Tau vim cas kuv hais li ntawd, yog kuv tus no na, yog kuv txhob los laus mas kuv ua rau nej, vim tau kuv hais ntawd rau nej. Nej xav kom tau kev txawj ntse yom, tom luag ntiaj teb no luag muaj riam phom nyob hoom, luag muaj teb muaj chaw lawm. Niaj hnub no luag ua li Nyab Laj ua lawm, luag tuaj yuav quav hlau no sis luag tuaj yuav tej nyuag xov tooj coj mus tshawb ib qho zuj zus seb txoj sia nyob qhov twg, luag tawm tuaj ho txais ub txais no. Mus yuav lub me thaib nyub los tshawb, mus yuav lub tsheb los tshawb tias yog vim cas ho khiav tau cov xov tooj no muab kauv li cas thiaj tau nws lub zog. Luag tshawb qhov no tuaj ib qho zuj zus tuaj lawm, luag tshawb tshawb qhov no tuaj tau lub zog nyob tom no, lub no puas los zoo no, lub tsis puas zoo no. Luag thiaj coj los ua tau, ces luag thiaj ua tau xov tooj los luag ua tau, teeb xais los luag ua tau, tsheb los luag ua tau, nyob hoom los luag ua tau, riam phom luag ua tau. Rab phom no peb muab cov hlau no coj los ua tau lub daim duab tab sis peb nrhiav tsis tau lub mos txwv rau hauv. Peb nrhiav tsis tau, thaum ntej peb tsis muaj peb mus nyiag yuav luag teb chaws tus poov xab uas los ua cov tshuaj no thiab tus Poov Xab los ua lub kej no nyiag qhov twg los peb mus yuav los ces peb coj los phaj li ib ntus ces peb nyiag tau, peb mus nyiag tau na. Tau luag tej neeg txawj ntse luag tsis ruam li yus na, yus thiaj ruam xwb na. Nej saib Suav ne, Suav twb nyiag tau Amelikas lub F-35 no, Amelikas Suav twb coj los ua tau lub daim duab mas yog kiag lawm, tab sis cov kheeb cav hauv nyias muaj nyiam ne. Cov kheeb cav nyob hauv lub nruab nrog nyias muaj nyiam ne. Mas nej cov nyob rau teb chaws Amelikas, nej nyob rau teb chaws vam meej, nej mus nyob tau plaub tsib caug xyoo no nej twb khoob khuab tsis tau ib yam na, es nej yuav tias muaj teb muaj chaw nej yuav ua teb chaws li cas? Qhov no yog nej nrhiav xauv tes xwb na, Hmoob lub neej tag li no lawm tsis muaj tus zoo thawj coj. Leej twg yuav ua nom ua tswv khoob khuab tej no kom tawm tau kom tas kom yus muaj lag luam ua, muaj lag nyiaj txiag nkag yus hnab, yus thiaj yug tau pej xeem, thiaj yug tau nom tswv. Yus muaj npaum li xav muaj company, nyiaj txiag tuaj, yus thiaj li yuav ua tau nom thiaj yuav muaj zoo tus thawj coj. Yus mus nyob tau npaum no xyoo yus twb tsis muaj tus khoob khuab los ua tau tej no na, es yus yuav ua teb ua chaw li cas na? Koj yuav ua teb ua chaw sis riam phom mos txwv sis koj ua koj teb koj chaw xwb lauj. Es koj muaj riam phom mos txwv txaus koj yeej tsis thov luag ntiaj teb pab koj, thov los thov tsawg xwb. Es koj yuav a xais luag pab koj xwb es koj hais tias koj yuav ua teb chaws no. Luag nkaum zog luag khiav khiav rov qab li, thaum Amelikas ua rau peb ces nej tsum xwb. Thaum Amelikas tuaj tua peb teb chaws Nplog no, muab Hmoob ntxias ua rog nrog Nplog ne, ua rog ne, Amelikas swb teb chaws Amelikas tso tes khiav Hmoob ces tuag xwb. Mas tej no sawv daws twb paub tsis txog tias yog li peb yuav ua li cas peb thiaj yuav tsim tau peb lub noob neej. Peb tsim peb lub noob neej no yuav tsim li cas peb thiaj yuav nyiag tau nim no yam no yam no. Thaum ntej koj tsis tau txawj koj mus nyiag tau cov xov tooj no, koj mus tshawb tau qhov no los ces koj paub ib qho los. Koj mus nyiag lub me thab nyuj lub thov lab thav no yog los seb ua li yog li cas hluav taws tuaj tau txais ub txais no, txoj sia nyob qhov twg lub zog nyob qhov twg. Koj mus nyiag tau tej no los tag ces koj mus nyiag tau lub tsheb cav lub tsheb motorcycle los, ua li cas thiaj khiav tau lub zog nyob qhov twg. Koj mus nyiag tau no tas koj mus nyiag tau tsheb lub los thiab na ces tau tsheb loj tsheb me koj mus nyiag tau lub zog los na ces daim duab mas koj tau lawm tab sis koj mus nyiag tau lub zog los ces mas no koj mam mus nyiag lub nyoob hoom, nyiag lub nyoob hoom los ces koj nyiag tau tas los ces koj mus nyiag riam phom mos txwv tias riam phom mos txwv ua li cas thiaj lawv thiaj ua tau. Luag ntiaj teb no luag ntse txog qhov no, luag khoob khuab txog qhov no luag thiaj muaj tub txawj tub ntse thiaj muaj zoo thawj coj lawm. Es peb Hmoob es ruam npaum li no es tseem nrhiav tus zoo thawj coj li cas? Ruam npaum li no yuav mus nrhiav tus ua nom ua tswv cas? Ua nom los koj yeej tsis paub, a xais luag pab koj xwb, es koj yuav muaj teb muaj chaw li cas? Muaj teb chaws los kav tsis tau mas hais no rau nej na, peb Hmoob mas kuv piav rau nej hais tias Hmoob ruam npaum li no lawm, txhob tias Hmoob yuav ntse, Hmoob lub neej ces tag li no tsis muaj lawm. Peb Hmoob ces tag li no, tiam no ces ua luag qhev xwb. Vim tau kuv hais li ntawd, niaj hnub tam sim no kiag peb Hmoob na, tau ua tsis tau na, cov tub txawj tub ntse cov hluas yeej khoob khuab tsis txog. Tsis tag li no, cov txiv neej niam no na es ua poj niam qhev xwb na, poj niam ua nais xwb na. Poj niam hais cas ces ua ntawd xwb na, es yuav cas muaj tub txawj tub ntse, ua cas muaj tus zoo thawj coj no. Yuav kom koj tau tus zoo thawj coj mas koj paub tej no tas, nyiaj txiag nyob ntawm koj hnab. Koj hais li cas thiaj yog li ntawd, pej xeem thiaj hwm koj, poj niam me nyuam thiaj hwm koj. Koj twb tsis muaj qhov no na es poj niam me nyuam los tsis hwm koj, ntiaj teb pej xeem los tsis hwm koj ces koj ua tsis tau thawj coj na. Mas yuav ua ib tug thawj coj mas nws tsis yooj yim mas peb Hmoob kuv qhia no rau nej. Txawm nyob lub teb chaws twg los nej caum thiab lub kab yeeb nej thiaj hnov kev txawj ntse vim peb txoj kev txawj ntse ntiaj teb tau npaum li no pua xyoo peb Hmoob yeej tsis muaj ib tug mus khoob khuab qhov no li na. Yeej tsis khoob khuab qhov no los phaj li kom muaj tau company, muaj tau npaum li xav es nyiaj txiag nkag yus hnab es yus thiaj ua tau thawj coj, tsis muaj li ne. Luag ntiaj teb muaj thoob plaws lawm, luag cov muaj teb muaj chaw luag muaj thoob plaws. Yus tsis muaj teb muaj chaw, yus yeej tsis muaj tus ntse txog qhov no yuav mus khoob khuab qhov no na. Yus yuav cas muaj teb muaj chaw na. Mas kuv piav rau nej cov tub txawj tub ntse hais tias, leej twg yuav ua tub txawj tub ntse kom ntiaj teb hwm es yuav tau zoo thawj coj mas ua li no na. Nim no Kab Yeeb mas laus lawm, Kab Yeeb yuav ua tsis tau rau nej. Tab sis nej cov hluas hlwb tseem zoo zoo, nej mus ua tau. Li no laus lub hlwb tsis au lawm na, lub hlwb tsis au rau no ces lub hlwb tsis yuav lawm ces ua tsis tau na, xiam lawm na, khuab khuab tsis tawm lawm na, lub hlwb tsis nkag mus na. Mas muab qhia rau nej ib tsoom tub txawj tub ntse cov nim no yuav ua zoo Hmoob tus thawj coj khuab khuab na. Cov mus ua luam tshuab nees mus nyiag dag noj dag haus xwb, muaj kis nyias puas nyiaj xwb es cov no yuav ua tau dab tsi no na? Cov no nws hais tau tej qho hais lus khib neeg xwb ua tsis tau dab tsi na. Ruam li ruam na. Tos luag koj mus ua luam tshuab nees koj ua koj tuag kiag koj tau tej pob nyiaj koj coj mus yuav luag tej tsheb. Luag tej tsheb no luag khuab khuab li kuv hais los no lawm koj thiaj txeeb tau luag pob nyiaj ntawd lauj. Thaum ntej mas luag mus pom daim duab xwb mas luag muab daim duab coj los saib mas luag saib lub nruab nrog luag muab hle mas luag muab cov xov tooj ntawd kauv tias lub zog nyob qhov twg, luag mam muab kauv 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 kom txog lub zog txog kiag qhov tias hluav taws tuaj li cas. Ces thaum tau no ces luag nyiag coj mus ua tau rau hauv lub nruab nrog tsheb na ces luag mam mus yuav ntiaj teb lub khaub khaum ntawd los ua rau, mus yuav lub khaub cav los ua lub khaub khaum rau, ces lub zog yog yus ua. Ces thaum koj tau lub zog rau lawm ces lawv mus ua luam tshuab nees tab sis koj mus ua li no koj thiaj txeeb tau lawv pob nyiaj, koj thiaj muaj npaum li xav, koj thiaj ua tau thwj toob, koj thiaj tsis raug nkuaj. Mas tsis muaj tus ntse khoob khuab mus txog qhov no es yuav ua li cas tau nyiaj na, es yuav ua cas ua tau thawj coj na. Ua thawj coj es ruam ruam twb tsis koom siab es yus mus luam tshuab nees los yus muaj kis nyias puas nyiaj ces yus hais lus saib tsis taus neeg ces lawv twb yuav muab koj tua pov tseg na, koj niag neeg siab phem xwb na. Rau siab pob teb xwb mas peb tsis muaj nyiaj na. Peb txoj kev siv dag zog pob teb los xwb ces kuv rau nej tias tau 200 xyoo los no peb yeej tsis vam meej qhov twg li na. Vim tsis muaj tus ntse mus tshawb fawb txog qhov no. Luag ntiaj teb tau luag mus tshawb fawb tau ib sij tawm ib yam luam tshiab, ib sij tawm ib qho tshiab na. Riam phom los ib sij tawm ib co tshiab, nyob hoom tawm ib co tshiab, tsheb los ib sij tawm ib co tshiab. Luag mus tshawb fawb li no tawm tuaj lauj. Es peb Hmoob ruam li ruam twb tsis muaj technology siab twb tsis khoob khuab mus txog qhov no, yuav ua li cas muaj tawm tuaj no kwv tij. Peb ib tsoom Hmoob nyob rau lub ntiaj teb kuv muab tham li no, leej twg yog tub txawj tub ntse yuav khoob khuab tau yeej meem khoob khuab na. Hais kev yuav mus ua nom ua tswv mas tsis tau hais ne, koj niag neeg ruam koj mus ua tsis tau nom. Koj mus ua los koj tsis muaj zoo txawj ntse, koj tsis muaj zoo tub txawj tub ntse, koj tsis muaj zoo technology, tsis muaj npaum li xav, es koj ua tsis tau nom. Koj ua nom mas koj ntse, koj siab zoo, koj tus txom nyem koj haj yam hlub thiaj txhawb koj. Koj mus ua nom ces koj tus txom nyem ces koj saib tsis taus, koj tsis hlub tsis txhawb ces koj mus txhawb tus muaj yam li koj ces lub neej mus tsis tau na kwv tij na.